Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma bika asbahna, bika amsayna, wa bika nahya, wa bika namutu, wa ilaika nusyur. Allahumma la mani'a lima a'tait, wa la mu'tiya lima mana'at, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Allahumma ati nufusana taqwaha, wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha maulaha. Allahumma inna nas'aluka nafsan bika mutma'innah tu'minu biliqa'ik wa tarda biqada'ik wa taqna'u bi'ata'ika ya mujibas sa'ilin. Allahumma inna nas'aluka qalban syakira, Allahumma inna nas'aluka qalban syakira wa lisanan dzakira wa zawjatan mu'minatan tu'inu ala amril akhirah wa muhayatan mu'minan yu'inu ala amril akhirah. Allahumma inna nas'aluka qalban salima, Allahumma inna nas'aluka qalban salima, Allahumma inna nas'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa wa nas'aluka min khairi ma ta'lam wa na'udzubika min syarri ma ta'lam wa nastaghfiruka lima ta'lam innaka anta 'allamul ghuyub. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di pagi yang mulia ini para jemaah Masjid As-Salihin, kita semak bersama ayat yang kita nikmati dalam salat tadi, surah Asy-Syams halaman 595. Halaman 595 Mushaf Brunei Darussalam, Mushaf Al-Madinatul Munawwarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasyamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal laili iza yaghshaha was samaa'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kadzabat thamud bitagwaha إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Doa yang dibaca Rasulullah waktu membaca surah ini bila sampai bacaannya wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, baginda akan baca doa Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Ini dikatakan tilawah. Ada ayat dalam surah Al-Baqarah tentang tilawah ya. Macam mana tilawah ini? Bukan qiraah saja ya, tilawah juga. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawatih ulaika yu'minuna bihi. Halaman 19 ayat 121. Ayat 121 halaman 19.
alladzina atainahumul kitab alladzina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Allahumma la taj'alna minal khasirin. Alladzina atainahumul kitab, mereka yang sudah diberi kitab, kita sudah dikasih Al-Qur'an, yatlunahu haqqa tilawatih, mereka betul-betul membacanya dengan cara yang tepat. Apa itu? Kata Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, bila dia baca ayat dia berdoa. Haqqa tilawatih itu bacaan yang betul, yang tepat. Macam mana caranya? Bila baca ayat dia berdoa. Bila kita baca contohnya tadi ayat faulaika humul khasirun, mereka lah yang rugi. Ya Allah, jangan menjadikan kami orang yang rugi ya Allah. Allahumma la taj'alna minal khasirin. Ataupun jadikanlah kami orang beruntung ya Allah. Allahumma ja'alna minal muflihin, beruntung. Allahumma ja'alna minal faizin, beruntung. Kita minta lawannya, karena suratannya tentang kerugian ya. Ayo kita baca sekali lagi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Allahumma la taj'alna minal khasirin. Tengok dia punya makna, wa may yakfur bih, siapa yang kufur terhadap ayat Allah, mereka itu rugi. Jangan jadikan kami orang yang rugi. Alladzina atainahumul kitab, orang yang sudah diberi kitab. Dari awal Baqarah sudah disebut ya, dzalikal kitab, inilah kitabnya. Dari awal Baqarah sudah disebut alif lam mim, dzalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitabnya. Yakinilah dengan penuh, la raiba fihi hudal lil muttaqin, panduan bagi ahli takwa. Sekejap lagi kita akan sorot khutbah Jumat kemarin tentang takwa ya. Baik. Alladzina atainahumul kitab, orang yang sudah diberi kitab, yatlunahu, mereka bertilawah. Bukan baca ya, baca saja, yaqrauna qiraah. Beza antara membaca dengan tilawah. Tilawah itu kata ulama melihat artinya juga, menyingkap maknanya juga. Karena tujuan Quran ini untuk menyingkap maknanya, mengamalkan, menerapkannya. Orang yang sudah diberi kitab lalu dia bertilawah haqqa tilawatih, dengan tilawah yang betul, ulaika yu'minuna bih, itulah mereka lah yang beriman kepada Alkitab tadi. Wa may yakfur bih, siapa yang tidak akur, siapa yang kufur, siapa yang kufur dengan Al-Qur'an, fa ulaika humul khasirun, mereka tergolong merugi. Baik, khutbah Jumat kemarin diawali dengan sorotan ayat dalam surah Al-Hujurat. Ayat ini selalu kita dengar disebut, selalu disampaikan di mimbar Jumat, selalu disampaikan di forum. Subhanallah. Surah Al-Hujurat ini juz 26 di hujung, halaman 517 yang disorot kemarin itu ya. Teks khutbahnya ada di sini ha. Ayat 13. Ayat 13. Kita akan budayakan insyaallah ya. Kita akan coba ikuti serba sedikit sorotan khutbah Jumat
yang dapat kita bincang. Minggu lepas tu belum habis lagi tu tentang afiah. Tu panjang ceritanya tu. Tentang afiah tu panjang ceritanya. Ini tentang takwa. Ayat 13. Halaman 517. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa waja'alnakum شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Amantu bika ya Allah, amantu billah, paling kurang. Karena ayat ini tentang akidah. Allah tu alim, Allah tu khabir. Paling kurang saya beriman, saya yakin, saya percaya kepadamu ya Allah. Tambahkanlah keyakinanku. Saya percaya kepadamu ya Allah. Amantu bika fazidni iman. Tambahkan keimananku ya Allah. Jangan merosot ya. Baik. Ya ayuhan nas, wahai umat manusia. Inna khalaqnakum min dzakar. Allah menjadikan umat manusia daripada zakar. Zakar itu lelaki ya. Kalau zakar bahasa Melayu lain. Zakar di sini mana lelaki? Zakar bahasa Melayu itu ada juga. Ada juga. Berarti zakar itu banyak maknanya. Orang Melayu ambil satu saja. Itu silapnya ya. Dia ambil satu, makna itu banyak, luas. Dia ambil satu. Tak apalah, dia ambil juga namanya. Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha. Allah menjadikan manusia daripada lelaki dan perempuan. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila. Dari lelaki dan perempuan tadi terjadilah syu'ub, bangsa-bangsa. Ada bangsa Melayu, contohnya, ada bangsa Arab. Wa qabail, ada kabilah-kabilahnya, ada puak-puaknya. Li ta'arafu, untuk kerjasama, bukan untuk bergaduh. Bukan untuk bergaduh, merebut apa? Habuan dunia, bergaduh dibuatnya. Merebut kedudukan, bergaduh dibuatnya. Bukan untuk itu. Li ta'arafu, untuk kerjasama, tolong menolong. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang mulia di antara manusia yang banyak tadi, yang hebat takwanya. Ingin mencari kemuliaan, dalam khutbah Jumat disebut kemarin, bukan pasal harta, bukan pasal kedudukan, gelar dan pangkat. Kemuliaan bukan berdasarkan gelaran dan pangkat, status sosial, bukan. Atqakum, yang hebat ketakwaannya, yang tinggi ketakwaannya. Macam mana nak takwa? Takwa perlu kepada ilmu. Kalau tak ada ilmu, macam mana nak takwa ya? Subhanallah. Innallaha alimun khabir. Allah tahu persis, khabir. Khutbah Jumat kemarin mengatakannya sangat teliti. Allah tu teliti, tahu menilai orang tu, melihat takwanya. Sama dengan ayat awal surah An-Nisa juga ya. Dia sama tu. Awal surah An-Nisa katanya kita dijadikan daripada seorang lelaki, satu jasad, itulah. Halaman 77, ayat 1. Halaman 77. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا اللهم آمنا بك فزدنا إيمانا بعد إيمان. Wahai umat manusia, takutlah kepada Allah. Allah menjadikan kamu daripada Adam. Dari Adam itu diciptakan istrinya. Nah, ini insan pertama nih, kejadian pertama. Allah menjadikan kamu daripada nafsu wahidah, Adam itu. Adam alaihissalam. Dari Adam ini wa khalaqa minha zaujaha. Zaujah itu partnernya, teman hidupnya, Hawa. Wa batha minhuma, dari Adam dan Hawa itu rijalan katsira, ramai kaum lelaki dan kaum perempuan juga. Dari situlah berkembang biaknya. Dalam surah Hujurat tadi disebut berpuak-puak, berbangsa-bangsa. Di awal disebutnya tadi ittaqullah, takutlah kepada Allah. Di penghujung ayat wattaqullah, takut jualah kepada Allah. Allazi tasaaluna bihi wal arham. Kamu sering menyebut nama Allah masa kamu berdoa dan meminta. Wal arham, jagalah silaturahim. Jangan putus. Jaga silaturahim atau silaturahmi. Yang sebetulnya silaturahmi ya, tapi orang Melayu susah nak sebut silaturahim. Macam zikir juga. Dia asalnya zikrun. Orang Melayu zikir juga. Dalam bahasa Arab tidak ada zikir. Nah, sama juga. Negara zikir. Nah, asal perkataan zikir itu zikrun. Kafnya baris mati. Ini pun rahim, silaturahmi, hanya mati patutnya. Tapi orang Melayu susah menyebut huruf mati sebelum akhir. Orang Melayu lidahnya susah menyebut huruf mati sebelum akhir. Rahmi susah, rahim dia cakap. Zikr susah, zikrun susah, zikir dia cakap. Ini dia bahasa ya. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Takutlah kepada Allah yang kamu selalu menyebut namanya. Wal arham, jagalah silaturahim. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Allah itu memantau kamu, memonitor kamu, melihat kamu, memerhati kamu, menilai kamu. Raqib. Jam berapa tidur, jam berapa bangun, apa buat sebelum tidur, apa buat lepas bangun, dengar tak azan, berniat tak sebelum tidur nak bangun sejam, setengah jam sebelum azan. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Allah tu memantau, memata-matai. Muraqabah. Nah, perkataan muraqabah diambil di sini ya. Muraqabah. Allah tu muraqib, mengaman-amati, melihat. Setiap orang diperhati. Kenapa? Karena nyawanya dari Allah, hidupnya dari Allah. Hatinya milik Allah. Hati manusia bukan milik dirinya. Hati itu milik Allah. Kerja manusia macam mana? Buatlah benda-benda yang menjadikan hatinya dijaga Allah. Jauhi perkara-perkara yang membuat hatinya Allah tak urus dia. Hati milik Allah. Tengok ayat dalam surah Ali Imran. Di halaman pertama Ali Imran ya. Halaman pertama Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 50, halaman 50, ayat 8. Doa ini barangkali semua orang hafal ya, ataupun 95% ya.
95% orang hafal doa ini. Ayat 8 Al-50 surah Ali Imran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbana la tuzigh qulubana. Rabbana la tuzigh qulubana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma amin ya Rabb. Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah, kalau makna yang senang, jagalah hati kami ya Allah. Jangan tak jaga. Boleh ya? Boleh diterjemahkan seperti itu. Penterjemah kata ulama boleh menambah asalkan tambahan itu menyokong kepada mesejnya, memperkuat, memperjelas. Penterjemah kata ulama boleh menterjemah mengusai, memperbaiki, menghalusi, mengasih bumbu, mengasih bunga kata. Karena tujuan menterjemah ini supaya orang paham, supaya orang senang. Kadang-kadang kita dengar terjemahnya, ya Allah jangan engkau pesongkan hati kami. Macam, ya Allah jagalah hati kami. Jangan tak jaga. Lagi bagus maknanya. Ya Allah tolonglah jaga hati kami. Pasal hati kami itu milikmu ya Allah. Hati manusia milik Allah. Rasulullah sendiri berdoa, ya muqallibal qulub. Ya Allah yang kontrol hati, sabit qalbi, kontrollah hatiku ya Allah. Kalau semua orang tu hati miliknya, bila dia nak pergi masjid, dia datang. Mungkin separuh masjid ini berisi, tapi tak. Allah tak panggil semuanya. Allah pilih. Ini okey, ini okey, ini okey, ini okey. Siapa yang milih? Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah, jagalah hatiku, jangan tak jaga. Ini terjemahan baru ya. Ya Allah, jagalah hatiku. Jagalah hati istriku, hati anak-anakku. La tuzigh qulubana, jangan tak jaga. Ba'da iz hadaitana. Tengok tu. Setelah engkau beri kami bimbingan. Bimbingan itu Allah. Yang membimbing kita itu Allah. Hadaitana itu. Itu yang diminta dalam Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Setiap baca Fatihah, ihdina, bimbinglah kami. Bimbinglah kami. Biasanya orang terjemah, berilah kami hidayah. Hidayah ini ada masalah sedikit. Karena perkataan hidayah itu belum meresap dengan penuh ke dalam bahasa Melayu. Gunakan bimbingan tak apa. Ihdina as-siratal mustaqim. Bimbinglah kami menuju jalan yang betul. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah, jagalah hati kami ba'da iz hadaitana, setelah engkau membimbing kami. Engkau telah membimbing kami untuk masuk Islam. Engkau telah membimbing kami tahu salat sikit-sikit. Tahu Al-Quran sikit-sikit. Bimbinglah. Terus wahab lana min ladunka rahmah, kurniailah kami rahmat yang hebat supaya kami meningkat. Apalagi dalam tahun 2021 ini ada perubahan maknanya. Rahmatan, rahmat yang hebat. Rahmat sudah masuk bahasa Melayu ya, tapi penyerapannya tak penuh. Sumber rahmat di mana? Di masjid. Bila masuk masjid baca doa apa? Allah maghfir li dzunubi waftah li abwaab rahmatik. Ya Allah, ampunlah dosaku, bukakanlah pintu-pintu rahmat-Mu ya Allah. Pintu rahmat di masjid. Kalau orang tu faham rahmat, ringan langkahnya ke masjid. Dekat masjid di hatinya. Dalam doa kita minta rahmat. Wahab lana min ladunka rahmah, kurniailah kami rahmat yang hebat ya Allah. Sumbernya di mana?
pintu-pintu rahmat di mana? Abwaab rahmatik, di masjid. Abu Bakar Siddiq bila sholat maghrib, biasanya kita sholat maghrib lafaz Fatihah terus rukuk. Abu Bakar Siddiq dibacanya doa ini baru dia rukuk. Rasul tak pernah ajar. Rasul pun dalam hadis tak ada sebut pernah buat benda ni. Abu Bakar Siddiq waktu sholat maghrib biasanya baca ayat tu, baca surah tu rakaat pertama kedua saja. Ini rakaat ketiga. Biasanya dia baca ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar, rukuk. Abu Bakar bacanya doa ini sebelum rukuk. Abu Bakar Siddiq membaca doa Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahu akbar, baru dia rukuk. Rakaat ketiga salat maghrib. Rasulullah tak larang. Okey, coba kita terapkan. Katalah kita salat ya, kita berlakon salat maghrib. Kita baca Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Baru dia rukuk. Siapa? Abu Bakar Siddiq. Di mana sumbernya? Kitab Muwatta Al-Imam Malik. Baik. Kita nak balik ke surah Hujurat tadi. Tentang apa tadi? Tentang takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia, yang bagus statusnya pada sisi Allah, yang bagus takwanya. Yang bagus ketakwanya. Sepanjang Quran ini kebanyakan ceritanya cerita takwa. Buka Alif Lam Mim, sudah ada cerita takwa di situ. Buka Alif Lam Mim dan baca ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Hudal lil muttaqin. Alif Lam Mim. Zalikal kitab. Inilah kitabullah itu. Kata ulama, zalikal kitab itu menjawab kepada ayat 6 surah Al-Fatihah di sebelahnya. Kata ulama, ayat zalikal kitab itu jawaban kepada ayat 6 suratul Fatihah. Dalam ayat 6 kita membaca menyebut berdoa ihdinas siratal mustaqim. Bimbinglah kami menuju jalan yang betul. Dalam hidupnya banyak orang tak betul. Yang betul itu sedikit. Bimbinglah kami ya Allah. Zalikal kitab. Ini kitabnya. Ini kitabnya. Nak dibimbing, ini kitabnya. Zalikal kitab. Artinya inilah kitabnya. Inilah panduannya. La raiba fih. Yakinilah sepenuhnya. Hudan, panduan. Lil muttaqin, bagi ahli takwa. Dan dijawab di sini. Siapa mereka itu? Diterangkan dalam ayat 3, 4 dan 5. Dalam surah Al-Hujurat dia tak diperincikannya. Yang penting insan yang paling mulia, yang tinggi ketakwaannya, yang hebat ketakwaannya. Siapa mereka? Diterangkan dalam ayat 3, 4 dan 5 surah Al-Baqarah. Ayat lain banyak juga. Siapa ahlu takwa itu? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Mengimani hal yang gaib. Tahu dia waktu tidur dia dijaga siapa? Waktu tidur orang kena jaga. Ada 2 petugas Allah yang jaga. Yang bisai malaikat. Yang baik malaikat. Kalau malaikat jaga dia ikut adab-adab tidur.
Malaikat jaga. Dia mesti berniat, dia mesti beruduk kalau boleh ya. Dia mesti berniat nak tidur awal, nak bangun awal. Sifat pertama ahlu taqwa, alladzina yu'minuna bil ghaib, mengimani yang gaib. Saya ini dikawal oleh dua kekuatan yang gaib, positif dan negatif. Ini yang penting ya. Perkara yang gaib yang penting, percaya kepada Allah itu penting. Rukun iman, antu'minu billah, percaya kepada Allah. Wa malaikati, percaya kepada malaikat. Malaikat ada dengan kita. Musuh malaikat juga ada. Silap-silap ya. Musuh malaikat juga ada. Itu yang disorak dalam surah lain, dalam surah An-Nas contohnya. Surah penutup Al-Quran disebut Qul a'udzu birabbin nas. Mintalah kepada Allah perlindungan. Kenapa tak minta? Kenapa bedangan? Kenapa berkawan dengan dia? Ramai orang berkawan. Dia tak minta. Padahal perintahnya Qul a'udzu birabbin nas. Mintalah, lindungilah aku ya Allah. Musuhnya berat ya Allah. Kalau engkau tak tolong, tak mampu aku ya Allah. Sifat pertama ahlu taqwa, orang bertakwa, alladzina yu'minuna bil ghaib. Sifat kedua, wa yuqimunas shalah. Sifat ketiga, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifat keempat, walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Kelimanya, wa bil akhirati hum yuqinun. Keenamnya, ulaika ala hudam mir rabbihim. Terakhir sebagai rizalnya, wa ulaika humul muflihun. Itu rizalnya tuh. Kesimpulannya. Subhanallah. Jadi dalam surah Hujurat dia tak sebut nak takwa itu macam mana. Yang paling mulia adalah insan yang bertakwa. Macam mana? Jawabannya di awal Baqarah. Paling kurang tu ya. Nanti bila ke depan lagi ada lagi nanti yang agak detail sikit sifat-sifat ahli takwa ni di depan juz 2. Juz 2 detail sikit agak detail sikit. Halaman berapa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Halaman 27 ayat 177. Ini panjang nih. Kriteria ahlu taqwa. Boleh kita baca pelan-pelan ya. Ayat 177 halaman 27 suratul Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin wa banas sabili was-sa'ilin wa fir riqabi wa aqamas salata wa ataz zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's ulaika alladzina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Wa ulaika humul muttaqun. Inilah orang yang bertakwa itu. Ini detail ya. Detail sedikit. Dia Quran itu bukan satu kali tumpahkan, satu kali curahkan semua. Dia bertahap-tahap ya. Yang jelasnya kita balik kepada Al-Baqarah tadi. Sifat pertama ahlu taqwa alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang itu mengimani hal yang gaib. Tahu dia Allah melihat dia. Dalam surah An-Nisa tadi, innallaha kana 'alaikum raqiba. Allah memantau. Malaikat juga bertugas. Tugas malaikat memberi semangat. Haji, ayolah ke masjid. Haji itu pun siap-siap dia. Siap-siap dia.
Mungkin dibawanya istrinya, dibawanya keluarganya, dibawanya cucunya. Itulah kerja malaikat. Kerja musuh enggak perlu ke masjid. Tapi dia bahasanya tidak didengar ya. Ada dalam satu hadis katakan, kalau kita mendapat bisikan yang baik, Haji ayolah ke masjid. Katanya, jawablah itu malaikat, alhamdulillah, malaikat sokong aku. Dalam hadis disebut, orang yang berbuat taat itu terlebih dahulu dia dapat bisikan. Itu namanya ilham. Ilham. Bisikan yang baik namanya ilham. Bisikan yang tak baik opposite-nya namanya was-was. Ini bahasa ya. Jangan was-was dalam bahasa Melayu. Was-was dalam bahasa Melayu maknanya sempit. Apa itu was-was? Haji tak usah ke masjid. Haji tak usah ke masjid. Subuh tak usah, zuhur tak usah, asar, maghrib, isya tak usah. Lalu haji itu akur. Naik kereta juga, tapi bukan ke masjid. Mungkin dia ke mall, mungkin dia ke tamu, mungkin ke kedai. Mungkin arah lain. Siapa yang suruh? Musuh tadi, was-was namanya. Itu yang diminta dalam surah An-Nas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Ini bagi yang belajar surah An-Nas ya. Haji tak usah tahajud ji ya. Langsung tak ingat. Itu sudah. Kalau pangkatnya dah tinggi, pangkatnya di sisi iblis dah tinggi, langsung tak ingat. Langsung tak terlintas dalam pikirannya. Ada kategori manusia ini kalau sudah dekat dengan musuh tuh dia namanya kumpulan syaitan. Wah, panjang ceritanya ini ya. Tengok ya, terakhir sekali ini. Kalau apa kita bisa sambung. Sudah selalu disebut surah Al-Mujadilah ayat berapa? Ayat 18. Terakhir ya. Ayat 18 halaman 544. Halaman 544 ayat 18. Bukan 18, 19, maaf. Ayat 19. Coba perhatikan. Tadi sifat pertama ahli takwa mengimani yang hal gaib. Yang gaib itu apa? Ada malaikat bersama Anda 24 jam. Kalau Anda pilih, ada yang 24 jam dengan syaitan. Dia tak mau malaikat, dapat syaitan. Yang susahnya dia tak tahu. Itu susah ya. Padahal surah An-Nas menyuruh berlindung. Qul a'udzu birabbin nas. Mintalah kepada Allah, lindungilah aku ya Allah. Tapi dia tak tahu. Ayo, ayat 19 surah Al-Mujadilah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Istahwadha 'alaihimusy syaitan fa'ansahum zikrallah. Ulaika hizbusy syaitan. Ala inna hizbasy syaitani humul khasirun. Allahumma la taj'alna minal khasirin. Allahumma ja'alna minal muflihin al-faizin. Istahwadha 'alaihimusy syaitan. Orang itu dikontrol oleh syaitan. Dah syaitan yang kontrol. Apalagi ya? Malaikat larilah. Malaikat ada juga, tapi kalah. Malaikat itu kecewa. Malaikat itu kecewa berat. Haji ini katanya, dia tak nak aku. Dipilih tu pulang. Musuhku dan musuh Allah dan musuh Muhammad. Musuh umat. Aduwwum mubin. Musuh yang jelas. Dalam surah Yasin dikatakan syaitan itu aduwwum mubin. Baik, istahwaza 'alaihimusy syaitan. Orang itu dikawal oleh syaitan. Fa ansahum zikrullah, lupa berzikir. Syaitan buat orang itu lupa berzikir.
Ulaika hizbus syaitan, itulah kumpulan syaitan. Susahlah tu ya. Nak diajak ke masjid, kena di counseling dulu ya. Ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Geng syaitan itu, grup syaitan itu rugi hidupnya. Masa dia hidup rugi, bila dia meninggal tinggalkannya anak istri yang rugi. Kerugian sambung menyambung, walaupun dia sudah dalam kubur, dosa mengalir melalui orang yang hidup. La haula wala quwwata illa billah. Itulah ruginya. Dia rugi dan dia ditimpa kerugian. Kata orang Melayu, sudah jatuh ditimpa tangga, ini lebih lagi ditimpa tangga lagi. Dulu ada profesor saya di universiti cakap apa, sudah jatuh ditimpa tangga, terpijak teh ayam katanya. Sudah jatuh ditimpa tangga, ada pula teh ayam di situ, terpijak sama dia katanya. Artinya rugi dan rugi. Mudah-mudahan Allah melindungi kita ya. Amin ya rabbal alamin. Besok kita sambung hari Ahad ya. Insyaallah. Ada kuliah Ahad sekarang insyaallah ya. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Wa akrimna wa la tuhinna. Wa a'tina wa la tahrimna. Wa athirna wa la tu'thir alaina. Wa adina warḍa'na ya karim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina. Rabbana ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina. Rabbana ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li azwajina wa li auladina wa li zurriyatina wa li aqribaina wa li ahibbaina wa li asdiqaina wa li ashabil huquqi alaina wa liman lahu fadlun alaina ya mujibas sa'ilin ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum.